Nyob zoo sawv ntxov, tag kis no ces kuv yuav los ua tshais rau peb pab txiv tub noj nawb. Tsis muaj dab tsi noj ces kuv tus thawj hais tias, koj tua ib tug qaib rau peb noj. Yog li ntawd ces kuv muab tus qaib tua tau ces kuv muab dej kua hlab ces kuv yuav muab coj mus dob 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 li no kom huv huv ces yuav coj los ua tseev hau rau peb noj. Yog li ntawd, tam sim no dob tag li no lawm ces coj los txoov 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 li no ces yuav coj mus hau no nawb. Ua ntej ntawd ces rau dej rau hauv ces mam tso cov nqaij qaib rau. Au yog kuv tsis nco qab tsuav txoj hnyuv ntev tag npaum li no li os. Tiam sis tsis ua li cas, kav liam muab hau kiag rau hauv xwb, ib pliag ces nws yeej zoo nkauj lawm. Tso tag rau hauv ces yuav mus de tej nyuag tshuaj rau qaib coj los rau rau. Ntawm no ces yog kuv cov tshuaj rau qaib uas kuv cog nawb, fab fab li os. Cov ntiv ntawm no nyuam qhuav cog nyuam qhuav ciaj xwb tab sis de heev dhau lawm ces lav tsis tau loj tsis tau li, tab sis mas twb tawg tawg paj lawm ntshe yuav ua laus yuav tuag li lawm thiab. Ces yuav los mus de tauj dub, tauj dub los nyuam qhuav cog thiab xwb tsis tau huam ces nyuam qhuav cog ciaj xwb tab sis mas de de heev ces nws loj tsis tau huam tsis tau li na. Ntawm no ob peb tsob dos uas kuv cog thiab os. De tau lawm ces coj mus tsaug ces yuav muab coj mus tso rau hauv lauj kaub ces rau hwj txob rau ub rau no rau hauv. Yog li ntawd ces yuav mus tsa kuv tus tub sawv los noj mov nawb, nws tsis tau sawv, nkees dhau li lawm. Sawv kiag los lauj, sawv los yuav sawv yuav los noj mov. Tsis kam sawv li vim tias nkees nkees. Sawv kiag los tub mos, sawv kiag los yuav sawv los noj mov. Koj tsis sawv ces meb mus noj mov lawm lauj. Tsis kam sawv li os, nkees nkees li os, tsis kam sawv. Sawv na, sawv los meb tus tub mos sawv os. Sawv yuav mus noj mov. Sawv kiag mas. Nws tsis kam sawv li, nws nkees dhau li lawm. Sawv kiag los, sawv kiag los na. Sawv los yuav pais noj mov. Ua cas tseem sawv los zaum li ntawd thiab? Sawv los na, sawv los yuav mus noj mov, meb tus tub mos sawv kiag. Sawv kiag na. Ua yus tsis pom kev li os. Tsuag tsuag ces meb rau mov tau lawm ces los noj mov, kom ob tug txiv tub noj mov. Tus ntawm no yog kuv tus tub. Noj mov, tsis kam noj mov, noj nqaij noj ntshav xwb. Ntxim ntxub tshaj li. Nkawd ob txiv tub noj mov, tus no kuv tus txiv, tus tom no kuv tus me tub, ntxim ntxub tshaj li os lawm. Tsis muaj dab tsi noj li ces lam tua ib tug qaib coj los noj. Kuv tus muam ces tsis kam noj mov li na, noj ntshav. Hais mov noj mas, noj mov ntxuag thiab os, noj mov kom tsau tsau plab os. Muaj ib qho ob mam noj sob, cov ob mam nyob zov zov koj. Noj mov lauj, noj mov kiag. Rau rau siab noj mov lauj. Hais mov noj ntxuag thiab mas. Koj tsis noj mov ces ob mam noj. Noj mov thiab. Hais kiag mov noj. Hais mov noj ntxuag. Noj mov kiag thiab keej. Txhob muab nti los mas, noj mov mas. Koj es khib khib ntwb es. Phim noob es. Noj mov ntxuag mas. Hais mov noj ntxuag. Noj kiag mov li ntawd kom tsau tsau plab thiaj tsis tshaib plab os. Ub, noj mov keej keej ne. Noj qhia, noj puab ntxuag thiab os. Noj kiag mas. Noj puab kiag os, noj kiag. Saib seb puab puas cem lawm. Puab tsis cem, noj kiag. Noj kiag puab twb tsis cem. Noj puab kiag. Txhob noj ntau ntau thiab nqos tau as. Peb lam noj li no xwb os, hnub no peb tsis muaj tsis noj, peb noj li no xwb na. Sib ntsib dua.